Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 22 Out. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Dan bilten ozordi, konman parti devlopman e lenplimantasyon son progranm, komite ki'n etabli pour konbat labi dan landrwa travay in organiz en latelye en demi zournen. Sa avek bi pour propoz en mekanizm ki bann landrwa travay kapab met an plas pour adres size labi dan landrwa travay. Lotorite Park e Zarden, SPGA, i met lanfaz lo laplikasyon son lalwa ki permet li annan serten reveni pour reenvesti dan son bann aktivite. Prezidan Ramkalawan in rankontre trwa groupman relizye State House apremidi. Dimoun avek dezabilite nenport ki laz pe ganny ankouraze pour profit lanmer kalm lo kote Beau Vallon atraver en sez flote ki kot bann lifeguard. Nou aprezan al lo bann detay. Lapolis in fek anonse ki zot in aret en madanm 23 an e i pe ganny detenir an koneksyon avek sa lensidan semenn pase kot en pti baba ti ganny dekouver dan en bin Roche Caiman. Lapolis pa'n donn plis detay, me i dir ki son lanket dan sa lensidan i ankor pe kontinyen. Ou a rapel ki en pti fiy ti dekouver sa pti baba e alert bann vwazen, e se en zofisye lapolis ki pa ti lo duty ki ti ranmas sa pti baba, en pti garson, an atandan larive servis medikal. Komite ki'n formen pour esey konbat arselman e labi dan landrwa travay in organiz en latelye ozordi. Sa i form parti dan en seri linisyativ ki'n organize pour devlopman e lenplimantasyon son progranm avek bi pour elimin labi dan landrwa travay. Sa komite, ki konpri Departman Tourizm, Departman Lanplwa, Biro Attorney Zeneral, Federasyon Linyon Travayer e Lakademi Tourizm Sesel, in fer sa latelye dan lasal konferans STC bomaten. Apre en deba ki zot ti fer an Avril, sa komite la in organiz en latelye en demi zournen avek bi permet diferan partener sorti dan diferan lendistri pour zwenn ansanm e propoz en mekanizm ki bann landrwa travay i kapab met an plas pour adres sa size labi dan landrwa travay. Sete Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sharon Francis, ki ti ofisyelman ouver sa latelye. Dan son remark, Madanm Francis in fer resorti ki lendistri tourizm i sours lanplwa prensipal pour Sesel, kot apepre 17 000 dimoun i anploye. Sa i konpri Seselwa osi byen ki etranze. I dir, vi ki i lendistri ki anploy plis dimoun, alor i pli fasil pour detekte okenn problenm. Nou departman, Departman Tourizm, i annan en travay ki nou'n konmans fer depi lannen pase, se pour nou anmas dekwa lenformasyon pour nou kapab formil en stratezi pour resours imen dan lendistri e pour nou kapab konpran an profon bann fakter ki pe afekte prodiktivite dan sa lendistri, ki pe afekte nou bann travayer, bann defi ki zot pe fer fas avek, bann landrwa kot i annan mankman, e ensi bann loportinite ki egziste dan sa lendistri ki petet avek mankman lenformasyon, nou pa pe pran sa bann loportinite, nou pa pe pous li e nou pa pe servi li o maksimonm. Pandan sa latelye, in annan trwa prezantasyon relye avek labi dan landrwa travay. Madanm Francis i dir ki labi dan landrwa travay i enn ki vreman vast e ki pa pou kapab fini adrese dan en latelye en demi zournen pour kapab vwar solisyon pour sa problenm. Ozordi, i en kontinyasyon sa deba ki ti konmanse de trwa mwan pase, kot i annan bann rekomandasyon ki ti ganny fer sorti, par egzanp, ler en ka i arive dan lotel vreman, ki mannyer sa lotel i deal avek sa ka, ki mannyer sa HR i deal avek sa ka, e ti menm annan bann pwen konsern ki ti ganny leve, si nou bann HR i ekipe ase pour konnen ler en ka i ganny raporte kot li, ki mannyer i deal avek, ki mannyer i trete, kote i raporte, par egzanp. Dan bann diskisyon ki pe ganny fer ozordi, e menm dernyen fwa ler nou ti pe koz lo la, nou realize pour dir menm lalwa osi i annan serten defayans. Petet ki la, sa i ava vin en lot pwen diskisyon kot petet nou pran en sesyon zis pour fer sir ki sa bann diferan, regard ki bann mankman i annan dan lalwa, e ki bann provizyon ki pou bezwen ganny fer. Direkter Lakademi Tourizm Sesel, Terence Max, i dir ki ledikasyon lo labi dan landrwa travay i enportan e kot zot lenstitisyon zot annan mekanizm an plas pour etidyan ki santi zot pe sibir labi kot zot al fer zot work attachment kapab raporte. Erezman, sa kantite ka ki nou'n gannyen pa sitan alarman in terms of numbers. Me selman wi, nou bezwen rekonnet ki nou'n ganny serten etidyan ki'n vin devan avek serten konsern ki annan pour fer avek labi. E ler nou koz labi, par egzanp, i pa zis kestyon seksyel oubyen fizikal, me i annan osi pour fer avek, you know, verbal abuse ki zot gannyen. E nou, STA, nou, Seychelles Tourism Academy, nou annan en departman anba registrar, e en seksyon ladan pour fer avek student support, ki nou annan en senior counselor. Mon krwar nou annan bann pos segonder ki annan counselor. E la, nou annan en bann SOPs an plas, kot nou deal avek bann problenm parey ki marmay i raporte. Problenm i ankor reste, the challenge is, petet i kapab annan plis sa bann ka, me marmay pa pe raporte. E sa ki toultan nou, depi komansman ler marmay i antre, nou met lanfaz ansanm avek zot paran, nou fer zot konnen, premye keksoz, i annan en channel pour kapab raporte si ou pe fer fas avek okenn sa bann kalite sitiasyon. Apartir le 1 Septanm, tou letablisman touristik ki tonm dan bann park maren e tou lezot lazans touristik pou bezwen fer peyman online pour zot kliyan kapab ganny akse avek lans e lanmer ki tonm dan bann park maren dan pei. Sa i vin apre ki Lotorite Park ek Zarden, SPGA, pe met lanfaz lo laplikasyon son lalwa ki permet li ranmas serten reveni pour reenvesti dan son bann aktivite. Lazans vwayaz Masons Travel i enn parmi bann lazans ki ofer son kliyan en servis kot zot kapab fer letour dan bato par group. E sa letour, lamazorite fwa, i dan bann park maren. Pour son kliyan kapab ganny akse avek lans e osi fer bann aktivite lo lanmer dan sa bann park maren, sa lazans i fer en serten peyman avek Lotorite Park ek Zarden, SPGA, parey lalwa i demande. Annefe, sa lazans i fer peyman an gro davans, menm si i pankor konnen ki kantite kliyan i pou annan. Toulezan, lazans Masons Travels i pey en pe plis ki 1 milyon roupi avek SPGA. E zis sa lannen, depi Zanvye ziska la, in kontribye par lao 1.2 milyon roupi pour son kliyan kapab servi park maren. Lazans Masons Travels i enn parmi sa bann lazans touristik ki pou bezwen fer sa peyman online apartir le 1 Septanm, si zot pankor konmans fer li. I osi annan bann letablisman touristik ki swa baliz avek ou tonm direkteman dan park maren ki pou fer sa peyman online pour zot kliyan kapab servi sa bann landrwa. Sa i an konformite avek lalwa National Parks and Nature Conservancy ki date depi 1986. Sa lalwa in la pour plizyer lannen, so nou pa pe envant keksoz. Nou bezwen ranforsi akoz i tonm dan nou manda. So nou pe fer keksoz ki tonm dan nou manda, nou pa pe fer nanryen ki tonm an deor nou manda. Nou pa pe infringe lo okenn operater, me nou pe fer sa ki lalwa i permet nou fer dan nou ziridiksyon pour nou kolekt bann fee ki'n ganny gazete officially dan lalwa. Sa bann letablisman ek lazans touristik i bezwen pey 300 roupi par latet pour en tiket en zournen pour servi park maren Curieuse. E pour larestan lezot park maren, i 200 roupi par latet pour en zournen. Msye Allen Cedras i dir ki sa larzan ki ganny anmase i al dan sa ki zot apel en fon konservasyon e reveni kolekte i servi pour envesti dan bann aktivite sa lotorite. Nou annan staff, nou annan lenfrastriktir, nou annan training, tousala i vin pour konservasyon nou bann aktivite. Me par kont, si nou, la nou fek ganny sa status SOE, si nou fer okenn surplus, sa definitivman i pou al kot lakes, kot tou larzan pour ki pei i anmase. Me nou, konman en SOE, nou bann larzan i prensipalman pour servi pour avek nou bann depans ki nou pou fer pour nou bann aktivite. Akoz nou annan pa mal, nou annan bato, nou annan transpor, nou annan staff, nou annan resers, nou annan tou sa ki nou bezwen fer pour nou kapab, konman en antite, fonksyonnen. Msye Allen Cedras i dir ki se bann rangers ki pou fer sir ki sa lalwa pe ganny aplike dan diferan sit e i pou osi annan bann patrol ki pou ganny fer atraver bato. Dan kad vizit kourtwazi, Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi zwenn avek trwa diferan groupman relizye sa ti apremidi. Sa i Sosyete Biblik Sesel, Group Endou Sesel e Group Madanm Legliz Advantis. Premye pour rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan apremidi, in group madanm dan Legliz Advantis. Sa group in enkli en reprezantan sorti headquarters Legliz Advantis Maryland, Lanmerik, en reprezantan o nivo Lafrik e Losean Endyen, e reprezantan Sesel. Reprezantan sa legliz ki sorti kot zot headquarters, Heather Dawn Small, i dir ki zot konversasyon avek Prezidan Ramkalawan in otour led ki zot kapab ofer Sesel pour fer fas avek bann problenm sosyal, sirtou bann madanm. We had a very informative discussion with him about women in society, some of the challenges women are facing, both abuse and the problem of drugs in this country and how women are impacted in the home. I think he was very concerned about the home, the home being that center of society, and what we are doing to help empower and strengthen the woman in the home. So that was very important. And also we discussed what we could do to help children as well, children in foster care, children in the President's Village and so forth. How can we come together as an NGO to help and assist? We want to help in any way we can, and we offered our assistance to the president to work with the government. So, for example, we have a campaign called End It Now, which is ending domestic violence against women and girls, and we are more than willing to work with the government. And of course, you have other religious organizations that are also doing different things, and we're hoping the government can call us all in and see how we can work together to deal with these issues in your society. Sete Sosyete Labib Sesel ki ti zwenn Prezidan Ramkalawan apre sa. Sa sosyete i annan reprezantan sorti dan kat denominasyon kretyen isi Sesel. Sa i Katolik, Anglikan, Advantis e Legliz Lapannkot. Sa sosyete i dir ki pe travay pour kontinyen ed kominote Seselwa. Sekreter Egzekitif Sosyete Labib, Margaret Maillet. Depi oparavan nou'n deza demann gouvernman pour nou kapab ganny en site, en landrwa kot nou kapab build nou own landrwa pour en propriyete Bible Society kot i kapab house son officers avek son bookshop. Nou main project se pour tradwir Labib an Kreol ki'n fini konplete. Selman sa proze i ongoing akoz pli tar petet nou bezwen review li. E sa i en proze dan li menm, akoz petet i kapab annan enn de fot ki dimoun in remarke. E pour le moman nou annan en proze avek lekol segonder ki ti konmanse depi lannen 2019. Sa proze i apel Trauma Healing for the Youth. E sa nou anmenn, nou konnen pour sa proze se pour anmenn soulazman pour bann adolesan ek bann zenes ki fer fas atraver bann diferan traumatic situation dan zot lavi. Par egzanp, bann ki pe fer fas avek bullying kot lekol, domestic violence, separasyon paran, paran ki dan prizon, diferan, parey perdi paran tou atraver lanmor, ouswa maladi, whatever. E i annan kantite zanfan ki pe fer fas avek sa bann trauma. Apre, in annan kominote Endou isi Sesel ki'n diskit zot gran lafet Vinayagar Chaturthi ki mark laniverser enn zot bondye Ganesha. Prezidan, nou ti koze akoz en lafet, en gran lafet pe vini konmsi kot Hindu Sangam, Vinayagar Chaturthi. Apre nou'n fer prezidan konmsi vin nou festival konmsi le 31 out. In aksepte pour vini, vin dan legliz. Nou selebre pour 10 zour li. Ozordi premye zour nou'n selebre, kontinyen nou fer selebre pour ziska le 31. Sa selebrasyon konmsi akoz nou Vinayagar konmsi i ne le 31, konmsi toulezan konmsi sa dat nou selebre konmsi son laniverser. Akoz nou konmsi dan nou komite konmsi nou kontan konmsi nou prezidan vin war nou legliz pour vin get nou konmsi. Dimoun avek dezabilite, ki swa zanfan oubyen adilt, e osi bann aze ki ti a kontan pran en bennmer, me pa kapab fer li zot menm, i kapab profit sa sez flote ki kot lifeguard Beau Vallon. Sa sez i vin avek trwa larou ki osi flote e de lebra ki stabiliz li. I annan plizyer sentir pour fer sir ki sa dimoun ki asiz ladan i toultan an sekirite. Pour le moman, i pe ganny garde dan store kot lifeguard Beau Vallon e direkter servis lifeguard, Ralph Agatine, i dir ki zot pou ganny lasistans dan delo. Premyerman, sa sez mannyer in ganny design li menm i flote. Ou kapab met nenport ki groser dimoun ladan. I annan son larou, i deza annan ler ladan ki fer li flote. E apre kot ou met ou lebra asize, i osi annan ler ladan, i fer li flote. Me selman plis ki sa, nou konman bann lifeguard, nou provide sa safety, nou ki anmenn sa bann dimoun dan delo. Sa i pa zis pour bann zenn dimoun, me pour bann dimoun aze osi, bann granparan ki pa tro kapab marse, ki anvi al tous en kou delo, zot zanfan i kapab anmenn zot lo Lans Beau Vallon, zot vin kot lifeguard, zot demann zot pour zot ganny akse sa sez, e nou asiste zot, met zot ladan, strap zot byen normal, e menm anmenn sa bann dimoun dan delo pour zot. Sa sez flote pa nouvo, in la Beau Vallon depi konmansman 2020, me zis apre en mwan apre ki i ti'n lanse, COVID ti konmanse e in annan plizyer restriksyon ki fer ki i pa'n ganny servi souvan. Anfet, Msye Agatine i dir dimoun pa'n vreman montre lentere, menm apre ki restriksyon in retire. Apre 2 an, i posib ki zot in oubliye ki i annan sa servis, e lefet ki napa okenn lansenny lo sa lans pour endike ki i annan en tel servis la. Elvis Naya, en direkter dan Winslow Naya Consulting, lakonpannyen ki'n fer sa kado, i dir zot pe fer plan met en lansenny ek lezot fasilite. Donate bann beach mat ki facilitate akse lo lans, normal wheelchair, ouswa i ganny parey pour pti baba pour pous dan stroller. Si dimoun i montre lentere, nou nide se anmenn plis, kekfwa met enn lo Praslin, enn lo La Digue, ki at least tou bann zil Inner Island ava annan enn. Sa sez pa pou lo Mahé pour de trwa zour an Septanm, akoz i pou ganny servi pour en aktivite ki pou fer lo Praslin pour bann dimoun avek dezabilite. Sa ziska ki Praslin ava annan enn ki pou reste laba permanan. E divizyon dimoun aze ek dezabilite pe ankouraz tou dimoun pour profit sa servis. Nou ankouraz nou bann dimoun aze ek dezabilite kot lakour li menm pour entegre dan lasosyete, partisip li menm dan bann aktivite tel ki lwazir, sosyal, edikatif li menm. E sa water-based wheelchair li menm i enn bann fason ki nou bann dimoun dezabilite, ouswa nou bann dimoun aze ki pa sitan for, ou kapab dir, ki abitye, ki oule al dan delo sale, zot kapab servi sa water-based wheelchair pour zot ale detann en pe, pas en pe letan dan lanmer li menm, e zot kapab vin avek zot fanmir, kekfwa i annan zot ki ler zot abitye vini, zot plizoumwen reste lo lans, me sa i en resours li menm ki zot kapab servi, zot ganny akse avek lanmer, e zot osi zot kapab detann, partisipe li menm ler zot vini avek zot fanmir. Pandan sa peryod wannswet, rezyon Beau Vallon i landrwa kot lanmer i pli kalm pour servi sa sez flotan lo Mahé. Me ler van nor i konmanse, laranzman i kapab ganny fer pour servi sa sez dan en fason sekirize. Par egzanp, van nor, si i annan en group dimoun ki pe organiz en aktivite dan sid ki ve lanmer i kalm, me selman fodre annan en bon pe dimoun, nou kapab provide enn oubyen de lifeguard pour al ek zot. Me selman nou pa pou fer sa pour en dimoun endividyel. Konpran, fodre en group dimoun ki pe deside organiz aktivite. La nou, zot demann nou lasistans, nou vin ek zot, nou vin ek sa sez, nou vin avek en group dimoun pour asiste zot. Winslow Naya Consulting ti fer kado Sesel sa sez apre ki zot in vwar lafason ki Jason Winslow, garson sa de lezot direkter dan lakonpannyen, ti pe pas en bon letan dan lanmer lo enn sa sez. Jason i annan son prop sez e son manman Christine pe ankouraz tou fanmir pour servi sa sez ki zot in fer kado. It's safe to use, it's fun. You know, the family don't have to, you know, just sit on the beach because the child or the adult can't enjoy the water. So we're really, really hoping that we'll get people excited, get some signage up, and see the, you know, the disabled and special needs enjoy the ocean. E alor sa i en bon loportinite pour bann dimoun ki annan en dezabilite e pour bann dimoun aze. Premye lasemenn lanmod Katiti Sesel in demare avek louvertir ofisyel ki'n fek fini pa tro lontan. Ti en lokazyon pour selebre kiltir Sesel atraver lanmod. Ti annan en defile lanmod lenz tradisyonnel ki montre lanmod diran sa de syek ki'n pase, apartir lepok kolonyal ziska bann lannen 1980. I annan en legzibisyon portre sa bann lanmod par lao Mize Listwar Nasyonal ki pou ouver pour 2 mwan. Pandan sa seremoni, Lasemenn Lanmod Katiti Sesel ti siny en lagreman avek Lasemenn Lanmod Harare, Zimbabwe, pour lesanz leksperyans pour bann mannken ek stilis parmi lezot. Lannen prosenn, nou pou met lanmen ansanm, nide ansanm, what not, pour nou fer sa Harare Katiti Fashion Week. It can be in the Seychelles or it can be in Zimbabwe. Nou ava deside kote nou pou konmanse. Akoz lanmod, kiltir Sesel, Sa i en keksoz ki nouvo pour nou. Kote ki sa lide kiltir sorti? Well, mon vwar li ki en keksoz ki i pa pe ganny valorize sa. I pa pe ganny valorize, nou war toultan poem, la, parey mon dir, moutya, me selman lanmod i napa son lenportans, son plas. So, vi ki sa i nou kiltir, nou lanmod lontan, mon dir, annou fer the first, Katiti be the first step devan pour nou donn lanmod son valer, son plas kot i ete dan kiltir Seselwa. Minister Lasante in dir ki bann ka COVID-19 pe kontinyen tonbe, zot pe anrezistre an mwayenn 15 ka pozitif par semenn. An tou, lakantite ka COVID i 151. Distrik ki'n anrezistre plis ka i Baie Lazare avek 13, i swiv par Anse Royale avek 12 ka e Au Cap avek 11. Tou lezot distrik i annan mwens ki 10 ka COVID e napa okenn pasyan ki pe resevwar tretman dan bann fasilite COVID-19. Bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC e sa i enkli Tête à Tête 9 er. Bonswar.